ちらの線、普通列車、長野行きワンマン列車です。まもなく発車いたします。This is the local train bound for Nagano. The train will depart soon.
ご注意ください。次は関西です。The next station is 関西。まもなく関西です。降り口は左側です。お降りの際は足元にお気をつけください。We will soon arrive at Kansai. The doors on the left side will open. Please watch your step when getting off the train. ドアが開きます。ご注意ください。すぐ
ます。